Nuad iti sleeper bus ti may saan nalatak a bus company iti syudad, adamot lang iti Benguet. Ngam tinagdumaan da saan da ito yung agbabiyahe. Sa dino nga tadaytoy. Pinagbalin ti may sa residente iti bakun ti daan a bus kasmay sa akwarto ang mabalin a rentaan dagiti bumisbisita iti lugar. Masarakan da ito iti nabayang poblasyon bakon nga iman manihar ti pamilya tamid ay. Sirulukatin na so a homestay kadagiti magagaran amang sukimat kadagiti makapaam mga abantay kan nakatalimang a waterfalls iti barangay poblasyon kan Sinakbat. Nawagan da ito'y ka sleeper bus, gaputa literal ang maturog ti bisita iti da ito'y abas. Tinagdumaan da iti sleeper bus nga da iti syudad ti Baguio, kat saan da ito'y nga agbabiyahe. Saan lang a lugar a pagdagusan, tinairantaman nin abas, iyan ninaw na ti kinamanagpartuat kan kinatalgad. Nuda dumakasapo na lang ti baro pa ng matmat iti lugar, akas iti bakon. Asadyay agakuyog ti kinasimple kan kinamanagpartuat para iti turismo kan panagsangaili iti bisita. May saday ti apalagip at ipanagbalbaliw kat saan ang kanayo nakasapulan ti baro abanag. Gaputa mabalin at trabahuan tayo no anya ti adda iti agdama, tapno mapabarumanen. Ita, amuyon, barungal daw, barungada.